Hai gelu. Ahí de, ¿eh? ¿Qué estás grabando? Aguarda un minutito.